Hoz dauh mbuo gorngv taux gorngv The Ten Commandments. Ih hnoi benx series number 9 oc. Janx nyei waac gorngv taux yiemc Ging-Sou naaiv, Janx nyei Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, You shall not give false testimony against your neighbor. Fai mbuo Mienh nyei waac gorngv heuc mbuo mv duqv zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Liuz nor benx da'juov diuh lingc naaiv oc, zoux zien fai zoux jaav zorng-zengx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Liuz maaih camv yiemc Ging-Sou nyei, liuz mbuo koi juangc jienv mingh oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou deix oc, Exodus chapter 20, verse 16 oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 16 yiemc wuov. Liuz Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Liuz Nzamc Leiz-Latc Sou 19 zaang 15 yiemc oc. Koi mv hingh wuov deix yaac mv benx hnyungv oc. Liuz nor mbuo muangx jienv liuz yie doqc oc. Koi duqv hingh wuov deix mbuo mangc jienv guaic fangx linh caux jienv mingh fih hnangv nyei. Sorng koi duqv hingh wuov deix oc, mbuo juangc jienv doqc oc. Exodus, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 16 yiemc. Exodus chapter 20, verse 16. Gorngv yietc yiemc hnangv oc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Yiem wuov Yo^han Sou oc, 8 zaang 44 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, Yesu caux Yiutai Mienh gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, ninh gorngv mbuox mv deix oc, gorngv taux mbiuv nyei, ninh gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mbiuv taux gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo gorngv zien nyei oc, mbiuv taux gorngv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv jaav nyei oc, mbiuv gorngv mienv zoux mbuo nyei Ziouv. Weic naaiv Yesu gorngv taux mv deix Yiutai Mienh, ninh gorngv, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov zanc daaih daix mienh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc, weic zuqc ninh ganh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Haaix dauh gorngv-baeqc, haaix dauh zoux jaav zorng-zengx se zuotc mienv, weic zuqc mienv zoux ninh mbuo nyei die. Mv baac Yesu gorngv ninh se zoux zien leiz. Haaix dauh gorngv zien leiz, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 19 zaang 15 yiemc taux 19 yiemc oc, gorngv taux zoux zorng-zengx nyei mienh. Se gorngv maaih sic oc, mienh heuc meih daaih zoux zorng-zengx nyei mienh, maiv gunv baamz haaix nyungc zuiz fai zoux dorngc haaix nyungc sic, nduqc dauh mienh zoux zorng-zengx se maiv gaux dingc ninh nyei zuiz. Oix zuqc maaih i dauh fai buo dauh zoux zorng-zengx cingx dingc. Se gorngv maaih dauh mienh zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, naaiv deix i dauh maaih sic nyei mienh oix zuqc mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien dorng jienv dongh wuov zanc zoux sai mienh nyei gong nyei sai mienh caux siemv zuiz jien. Siemv zuiz jien ziouc longx-longx nyei zaah muonc ninh mbuo nyei sic. Se gorngv zaah cuotv zorng-zengx mienh gorngv-baeqc, zoux jaav zorng-zengx hoic ninh mbuo nyei gorx-youz, oix zuqc zoux bun ninh mbuo hnangv jiex hnyouv zoux bun ninh nyei gorx-youz nor. Oix zuqc bun naaiv deix orqv nyei sic yiem meih mbuo mbu'ndongx zutc nzengc. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, se gorngv maaih haaix nyungc sic oc, maaih mienh daaih zoux zorng-zengx, jaav zorng-zengx nor, se gorngv mv deix mienh horpc zuqc dingc haaix nyungc zuiz ninh mbuo gorngv hoic naaic, dongh deix jaav zorng-zengx mienh horpc zuqc dingc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv haic zoux taux zorng-zengx nyei jauv. Weic naaiv 10 diuh lingc, da'juov diuh lingc naaic benx yietc nyungc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux zingx nyei zorng-zengx, zoux zien nyei zorng-zengx, oix zuqc gorngv zien nyei oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo sai mangc muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Meih se zien wuov dauh Ziouv, meih ziangh maengc zien leiz wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, waac nyei nyungc-nyungc hnangv Ging-Sou gorngv nor, se yiem mienv nyei gorn. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ginv zuotc meih, ging jienv hnyouv mbungh jienv norm-norm ziangh hoc, dongh yie mbuo maaih qangx nyei, dongh yie mbuo mienh buangh zuqc nyei sic, dongh yie mbuo haih ginv gorngv zien fai haih gorngv jaav, gorngv zien fai gorngv-baeqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ginv gorngv zien, weic zuqc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, dongh yie mbuo zoux nyei haih mbiuv taux gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv mengh gorngv mengh baeqc Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, haih zipv duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, haih longc duqv horpc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor buangh zuqc nyei sic, nzunc-nzunc yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo haih ginv zoux sic aengx Ziouv, Zaangc Diex, benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Zaangc Diex, yie laengz zingh oc Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mv duqv daaih wuov deix oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 diuh lingc. Da'yietv wuov diuh lingc mbuo hoqc taux oc, cuotv liuz Ziouv maiv dungx zaangc ganh dauh mienh, ganh dauh zienh. Cuotv liuz Ziouv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo kungx zaangc nduqc dauh hnangv, zaangc Tin-Hungh hnangv. Kungx zaangc Tin-Hungh hnangv, mv bun mbuo zaangc zorpc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv dungx zaangc zorpc diuh nyungc. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo zaangc zorpc ziex nyungc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic zorpc mienv nyei jauv. Sorng mbuo mangc taux oc, camv nyei mbuo zaah taux dongh mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux daaih ei Tin-Hungh fai zoux daaih naaic zorpc mienv nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei, yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc, zoux nyei camv naaic zorpc jienv mienv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv hnangv nor zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor daaih mbuo mv baac hnangv nor zoux. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, mv dungx sienx zorpc. Dieh nor borqv jienv mingh yiem hmz hlaax wuov, yie oix njaaux taux sienx zorpc nyei jauv, yiem cuotv seix taux nzuonx seix mbuo mienh lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx zorpc nyei jauv. Da'nyeic diuh lingc gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Buoqc zaangc oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo buoqc zaangc naaic buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, oix zuqc longc hnyouv longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh mv haih longc ninh mbuo buoz oc, douz fai nanv fai diu nyei ga'naaiv daaih haih zoux daaih gorngv benx zaangc fai haih benx div taux Tin-Hungh liuz bun mbuo zaangc taux. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Liuz da'faam diuh lingc oc, gorngv taux gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih leiz gorngv oc, Tin-Hungh nyei mbuox naaic nernh jiex nyei mbuox, mv dungx guaih gorngv taux Tin-Hungh mbuox nyei. Naaic ndaam mengh mv baac nyungc-nyungc fih hnangv nyei oc. Mbuo gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic la'guaih longc Ziouv nyei mbuox naaic yietc nyungc da'hnangv nor nyei oc. Gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo zoux nyei maengc oc, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv, mv aengv taux ninh nyei jauv naaic, mv baac daaih la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. So jienv nyei mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gengh zuqc ziangh ei jienv naaic. Liuz da'feix diuh lingc mbuo duqv juangc jienv hoqc dauh ninh gorngv Dingh Gong Hnoi se benx hitv kuonx nyei hnoi. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nyei maaih buo nyungc Dingh Gong hitv kuonx hnoi. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih liuz ninh dingh hitv jienv ninh mangc nyungc-nyungc, buatc nyungc-nyungc nzueic nyei. Naaic ninh hitv mangc buatc nyungc-nyungc nzueic hnangv oc. Liuz mbuo buatc yiem wuov lingc leiz nyei Dingh Gong hitv kuonx lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Mv fingx mienh oc, ninh mbuo dingh jienv oc, yiem Sabbath wuov dingh jienv hitv kuonx weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc. Mv baac ih zanc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yiem ziepc nzaangc jaax nyei Dingh Gong hitv kuonx. Mbuo dingh yiem ziepc nzaangc jaax, dingh yiem Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Ninh gorngv ninh yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv ninh zoux ziangx mi'aqv. Mbuo dingh yiem ninh naaic. Ih hnoi jiu-baang mienh oc, mbuo dingh hitv yiem Yesu zoux nyei gong. Ninh gorngv haaix dauh kouv daaih hitv yiem ninh. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz paan nangh nyei hnoi, benx da'yietv nyei hnoi hnangv ih hnoi naaiv mbuo daaih buoqc zaangc oc. Da'hmz diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc oc. Fu'jueiv zoux fu'jueiv mienh oix zuqc tongx nimc diex maac. Mv baac zoux diex maac nyei mienh yaac oix zuqc ziangh duqv puix duqv tongx nimc nyei mienh. Wuov zuqc hnoi naaiv bun fu'jueiv gauh hungh heic nyei tongx nimc. Naaiv njaaux taux Tin-Hungh nyei waac naaic baengh fim haic, mv maaih gorngv kungx gorngv hoic fu'jueiv liuz, mv zeiz oc, gorngv daaih zuqc taux dauh dauh mienh. Se gorngv heuc fu'jueiv tongx nimc diex maac mienh nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc bun mbuo nyei diex maac gorngv nyei waac maaih hieh soux. Mv baac zoux diex maac mienh mbuo zuqc ziangh puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz bun fu'jueiv hungh heic nyei tongx nimc mbuo. Jiex nyei bun mbuo da'luoqc diuh lingc ninh gorngv taux maiv dungx daix mienh. Yesu gorngv oc, janx-zaqc mienv nyei hungh naaic heuc janx-zaqc oc. Ninh daaih naaic kungx oix daix, oix nimc, oix mietc. Mv baac Yesu daaih naaic bun mbuo haih duqv dunh yunh nyei maengc, duqv buangv nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh nyei mouz deic naaic ninh mietc maengc. Mv baac Yesu nyei mouz deic naaic bun mbuo maaih ziangh maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux jienv maengc. Da'cietv diuh lingc mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv hungh heic bun mbuo, mbuo mv zuqc gorngv zuqc kauv hoqc haaix nor fai zuqc porv mengh oc. Hungh heic bun mbuo, Tin-Hungh nyei eix naaic oix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei mienh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc ninh gorngv, cuotv liuz meih ganh nyei auv oc fai meih ganh nyei nqox, cuotv liuz meih ganh auv meih ganh nqox ndaangc fai dorng liuz jaa, daaih benx hienx nzengc mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc naaiv benx yietc diuh lingc, dongh jienv nyei lingc, da'cietv diuh lingc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, zorqv meih mangc taux da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc oc, dingc nyei zuiz naaic hniev haic. Zoux guenx nyungc zuiz nyei mienh naaic mv haih duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv oc, cuotv liuz meih goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih oc, gengh guangc meih zoux nyei sic liuz nyiemc liuz meih zuiz. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv duqv yiem Tin-Hungh guoqv se gorngv mbuo zoux guenx nyungc zuiz. Weic naaiv, naaiv benx diuh zuiz hniev haic bun taux mbuo. Zoux cuotv liuz meih ganh nyei auv meih ganh nyei nqox ndaangc dorng jaa fai dorng liuz jaa oc, benx hienx nyei jauv. Zoux jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc faix fim simv nqoi naaiv deix jauv. Da'betv diuh lingc oc, heuc mbuo mv dungx zoux zaqc. Mv dungx zoux zaqc mienh maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc benx zingx nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo zoux jiex nyei mbuo zuqc guangc nqoi oc, mbuo nimc nyei mbuo zuqc guangc nqoi, mbuo zuqc benx zingx nyei mienh, mbuo yaac zuqc benx jienh nyei mienh. Daaux nzuonx mbuo zuqc longc mbuo ganh nyei buoz zoux gong oc, weic zuqc hnyouv yungz mbuo ganh nyei maengc. Liuz mbuo yaac zuqc benx hnyouv jangv nyei mienh weic bun mbuo haih tengx mienh jiepc mienh. Porv mengh yiem E^fe^so Sou da'betv zaang 28 yiemc oc. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo duqv hoqc jiex daaih. Mv deix hietc diuh lingc naaiv mbuo duqv hoqc liuz oc. Ih hnoi nyei benx da'juov diuh lingc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mv diuh lingc naaiv se gorngv mbuo mangc taux nor, naaiv diuh lingc maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc gorngv zien. Zoux jaav zorng-zengx nyei naaic weic zuqc mbuo gorngv zien oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo mv diuh lingc njaaux taux mbuo, mbuo zuqc zoux gorngv zien. Ih jaax lungh ndiev lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc jaav nyei. Maaih ziex nyungc mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv jaav, gorngv hmuangv, gorngv nduov mbuo, mbuo buatc oc, ninh cuotv fangx linh nyei jauv, cuotv fangx nangh nyei jauv, maaih ziex nyungc nduov mbuo. Maaih ziex nyungc hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv gorngv oc, maaih ziex nyungc mbuo muangx gauh jaav jauv oc, hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh gorngv nor mi'aqv. Zien waac mbuox mienh nor, mienh mv tingx aqv. Jaav waac mbuox mienh tingx yaac maiv hingh aqv. Naaic hnangv nor oc, mbuo gorngv zien nyei jauv nor, mienh mv nangc oix zuotc yaac mv oix muangx taux aqv, mv oix nzamc jienv mingh. Mv baac gorngv jaav nyei jauv nor, meih yaac oix muangx, yaac oix nzamc jienv mingh, oix zuotc jienv mingh. Mv diuh lingc naaiv ninh gorngv taux donv taux mbuo, heuc mbuo mv duqv zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Weic zuqc maaih camv nyei mienh gorngv-baeqc oc, yiem mbuo nyei deic-bung naaic. Mv daan gorngv gorngv-baeqc hnangv, maaih mienh gorngv-baeqc nduov mbuo oc. Liuz wuov zuqc hnoi gorngv-baeqc gorngv liuz maaih deix mienh mbuo ziouc hnangv nor hnamv gorngv, haaix dauh gorngv-baeqc nyei, haaix dauh gorngv jaav nyei, hnangv naaic gorngv deix baeqc deix naaic mv benx nyungc saah. Zuqc nduov nor, mbuo hnamv gaax mbuo zuqc mienh nduov mbuo wuov deix mbuo haiz hnangv nor. Mbuo gengh haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv, zuqc mienh nduov liuz mbuo naaic. Zoux gorn naaic mbuo hnangv nor, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ganh nyungc nyei mbuo horpc zuqc. Ziouv nyei waac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux standard, zoux cih cunx ndorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc benx zien nyei mienh, mbuo zuqc zoux zien nyei mienh, mbuo zuqc zoux zuqc nyei mienh. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, naaiv naaic njangx duqv mbuo gorngv jaav zorng-zengx hnangv nor nyei, mbuo jangx zuqc zinh ndaangc mbuo deic-bung nyei oc. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic baeng daaih gorngv oc, mbuo nyei muoz-doic oc, mienh nyei muoz-doic zueiz jienv bung, mv gunv dorngc mv baac tengx gorngv-baeqc nduov fai tengx zoux jaav zorng-zengx fai tengx muoz-doic fai. Yie gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang lengc jeiv sienx mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv muoz-doic fai mv muoz-doic oc, zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv zuqc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv dorngc naaic daaih dorngc. Mv zeiz gorngv muoz-doic fai, Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zoux mbuo nyei standard. Mbuo naaic jienv nyei oc, gorngv taux jaav zorng-zengx nyei jauv naaic, naaiv seix bun taux mbuo oc. Mv baac maaih deix gorngv, naaiv ninh mbuo jaav nyungc gorngv taux gorngv naaiv, naaiv mbuo aqc duqv mbuo bieqc hnyouv lorqc. Yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo muangx maah. Zinh ndaangc maaih biei dauh horqc saeng oc. Hnoi naaic gengh nzueic gorngv mv fungc aqv. Lungh ndiev naaic gengh nzueic gorngv hnoi naaic, liuz maaih biei dauh horqc saeng ninh mbuo horpc zuqc mingh doqc sou. College nyei janx oc, horpc zuqc mingh doqc sou, mv baac ninh gorngv, Ov, gengh nzueic haic, haiz mv oix mingh doqc sou aqv. Mbuo niouv jienv cie mingh nziaauc oc. Mingh nziaauc nziaauc gorngv liuz ninh mbuo jangx taux, Ov, ih hnoi yie mbuo maaih sorpc, maaih seng nyei jauv, maaih seix nyei jauv, mbuo zuqc gong-nzuonx aqv. Mbuo bieqc hnyouv dorngc. Wuov zanc ninh mbuo niouv jienv cie nzuonx nor, taux wuov mingh buatc ninh mbuo fin-saeng souv jienv wuov oc, yiem wuov gaengh ndaangc, ninh mbuo zaih mi'aqv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux oc. Liuz nor daaih mi'aqv liuz, wuov zanc hnoi fin-saeng naaic gaax ninh mbuo, Mbuo caux nyungc zaih? Ninh mbuo deix biei dauh ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo nyei cie huv mingh, liuz yie mbuo se daaih zaih. Fin-saeng mv ko lo nyei oc, gorngv, Mbuo cie huv oc. Mv baac mv benx nyungc, hnangv naaiv heuc mbuo zueiz jienv mbuo biei dauh doic oc. Mbuo gorngv yietc zungv biei dauh, haaix dauh gorngv zeiz nyei cie huv, haaix dauh gorngv zeiz cie huv. Hnangv nor mbuo yietc dauh zueiz norm gorqv. Liuz fiev jienv sou oc, ndaangc mbuo seng, ndaangc mbuo sorpc, ndaangc mbuo maaih mv nyungc seix, dau yietc joux waac ndaangc yie. Mbuo gorngv cie huv nor, mbuo mv haih gorngv waac, dauh zueiz norm gorqv oc. Mbuox yie fiev jienv gorngv, haaix norm cie huv, haaix norm cie huv. Ninh mbuo duqv caangh laangh nyei oc. Maaih deix mbuo hnamv gengh tong lorqc, mv baac dangh mbuo hnamv taux maiv hiuv duqv oc. Ninh mbuo hnamv jienv gorngv cie huv daaih duqv, mv baac ninh mbuo la'kuqv mv caangh laangh gorngv oc, gorngv haaix norm huv, naaic duqv ninh mbuo fin-saeng mv naaic taux ninh mbuo nduov duqv mienh aqv. Gorngv-baeqc hnangv nor ziangx, Ov, mbuo cie huv mbuo zaih deix duqv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv hnamv tong gorngv ninh mbuo fin-saeng gauh hiuv duqv ninh mbuo liuz naaic gaax haaix norm cie huv. Wuov nzunc naaic maaih dauh gorngv zaaix, maaih dauh gorngv mbiaauc, hiuv duqv ninh mbuo gorngv-baeqc aqv. Yie gorngv yie mbuox mbuo naaic mangc taux hnangv nor. Mbuo yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo hnangv nor nyei fai? Gorngv deix naaiv naaic mv benx nyungc lorqc. Mbuo dangh mienh liuz hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo yietc nyungc naaic, gorngv-baeqc jauv naaic oc, gorngv zien jauv naaic, gorngv liuz nor meih zuqc zanc-zanc jangx jienv aqv. Weic zuqc meih nzauh jienv gorngv liuz naaiv dangh mv doix oc, mv baac meih gorngv zien nor meih mv zuqc jangx, nzunc nzunc fih hnangv nyei gorngv. Naaic jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou ninh njaaux jienv mbuo mengh nyei. Se gorngv mbuo gorngv zien nyei waac, mbuo zoux zien zorng-zengx nor, mbuo dangv jienv waaic nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv mv deix jauv zoux jaav zorng-zengx waaic nyei jauv oc, mbuo buatc nyei Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv bun mbuo hnangv naaiv hoic taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh nyei waac zoux cin cun ndorqc. Mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc ih ndorm oc. Mbuo mangc taux jaav zorng-zengx nyei, zien zorng-zengx nyei caux zoux zorng-zengx nyei jienv, zien nyei jienv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv oc, being a false witness, zoux jaav zorng-zengx nyei nyungc zeiv. Jaav zorng-zengx fai gorngv baeqc nyei gorn naaic, yiem mienv nyei hungh, Saadaan oc. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv oc, Yesu ganh gorngv oc, se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, meih mbuo zuangv meih mbuo nyei die, mienv nyei hungh. Weic zuqc mienv nyei hungh naaic yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc. Mbuo buatc yaac daauh doix mienh ninh gorngv-baeqc nduov deix. Weic naaiv gorngv-baeqc nyei gorn daaih yiem mienv daaih. Weic naaiv ninh gorngv se gorngv mbuo gorngv-baeqc, mienv daaih zoux mbuo nyei die. Mv baac yie oix bun mbuo mangc muonc deix taux gorngv nzuih gorngv nyei zuiz fai nzuih gorngv nyei zuiz naaic za'gengh maaih camv. Gorngv taux gorngv-baeqc nyei jauv oc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux zuiz nyei, mengh baeqc nyei fai mengh zaqc nyei gorngv-baeqc. Zorqv zien nyei daaih goiv daaih fai pienx daaih oc, liuz gorngv taux mv zien nyei jauv mi'aqv. Mbuo hnangv nor zoux nor mbuo daaih ei mienv oc. Ging-Sou ninh gorngv benx mienv nyei naamh nyouz. Mengh zaqc nyei oc, mengh baeqc nyei gorngv. Naaiv maaih ziex norm qangx, maaih ziex norm ziangh hoc nyei oc. Se gorngv mbuo daaih hnangv nor zoux naaic, maaih leiz gorngv mbuo nyei fiem-fingx daaih mv yienc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux zuiz gorngv nyei oc, nzuih gorngv nyei zuiz, mengh baeqc nyei. Da'nyeic nyungc mbuo buatc oc, mbuo nyei nzuih gorngv nyei zuiz naaic benx daanh. Daanh mienh fai oc, Janx nyei waac heuc slander. Slander naaic mienv nyei mbuox, Satan naaic, maaih leiz gorngv mienv nyei mbuox naaic heuc daanh mienh nyei mienh, cai mienh nyei mienh. Mbuo buatc nyei oc, yiem Tin Deic Douh da'3 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc oc, mienv nyei hungh gorngv mbuox dauh sieqv dorn cai taux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv. Ninh gorngv, Tin-Hungh zeiz haaix nor gorngv haah? Tin-Hungh dangx mv oix bun meih guai hnangv ninh nor haah? Mienv nyei hungh naaic ninh mbuox naaic hnangv nor, heuc daanh mienh fai cai mienh nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac ninh heuc mbuo cai taux Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei mbuo buatc naaiv yietc nyungc oc, se gorngv haaix zanc mbuo daanh mienh fai mbuo cai mienh gorngv nyei oc, naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo daaih mienh gorngv nyei mbuo sienx nzengc aqv, fai mbuo maaih eix leiz naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zuqc nyei, mv baac mbuo daanh taux naaic. Mbuo hiuv duqv mienh gorngv zuqc nyei oc, mv baac mbuo mv oix weic zuqc mv oix Tin-Hungh daaih daanh taux dauh mienh. Yesu mbuo buatc nyei oc, ninh zuqc mienv seix ziangh hoc oc, mienv gorngv haaix nor? Mienv gorngv, se gorngv meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, tiuv norm la'bieiv benx njuov maah! Mienv hiuv duqv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei oc. Mv baac mienv hnangv nor gorngv daanh ninh, gorngv slander ninh. Se gorngv mbuo mangc taux nzuih gorngv nyei oc, fai nzuih gorngv benx zuiz nyei za'gengh maaih camv. Da'yietv nyungc mengh zaqc nyei gorngv-baeqc, da'nyeic nyungc daanh mienh oc. Da'faam nyungc mbuo buatc oc, zunh jienv waac-huv mingh. Naaiv nyungc jienv nyei benx zuiz nyei jauv oc hnangv nor. Se gorngv naaiv mbuo mienh nyei waac ninh gorngv hiuv duqv mv zeiz nyei oc, mv baac aengx zuotc jienv gorngv mingh, douc jienv mingh wuov nyungc eix leiz aqv. Zuiz naaic hnangv nor, zunh jienv waac-huv mingh fai hiuv duqv gorngv dorngc mi'aqv, mv baac zuotc jienv gorngv jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, se gorngv mienh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv dorngc nor, taux mbuo, mbuo zuqc dingh mi'aqv nyei. Maaih leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, dingc nyei jauv hnangv nor, se gorngv mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou, Cuotv I^yipv Sou 23 zaang oc, da'1 yiemc taux da'2 yiemc ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, zunh jienv waac-huv mingh nyei mienh hnangv nor, ninh gorngv, maiv dungx dorh jaav waac mingh zunh mbuox mienh. Maiv dungx caux mienh waaic mienh, dongh hnyouv zoux zorng-zengx hoic mienh. Maiv dungx gan mienh camv zoux waaic sic, gorngv sic nyei ziangh hoc maiv dungx gan mienh camv zoux jaav zorng-zengx bun baengh fim nyei leiz pien. Ninh gorngv eix leiz nor, yaac mbuo mv dungx dorh jaav nyei gorngv, mienh gorngv daaih hnangv nor, mbuo maiv daaih hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv naaic. Corc mienh zunh haaix nyungc benx waac-huv jauv, mv zeiz jauv oc. Mbuo mienh waac, waac-huv weic zuqc naaic mv zuqc, naaic tong nyei jauv oc, mbuo zuotc jienv gorngv. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei heuc mbuo mv dungx dorh wuov deix waac-huv fai wuov deix jaav nyei waac daaih aengx zunh mbuox mienh. Corc mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo zuqc simv nqoi weic zuqc haaix nyungc jienv gorx benx yietc diuh lingc, 10 diuh lingc bun taux mbuo. Mv daan hnangv nzuih nyei zuiz naaic, gorngv doix hnyouv nyei jauv. Mbuo mienh waac gorngv heuc beih zaqc hnyouv njuotv oc. Gorngv huaangv fai zien deix mv zien deix nyei jauv nyei, gorngv daaih mv doix hnyouv nyei oc. Hnangv nor, la'guaih ceng dorh horpc zuqc mv ceng nyei, la'guaih daanh horpc zuqc ceng nyei oc. Hnangv nor, naaiv naaic eix leiz naaic gorngv doix hnyouv hnangv nor, buatc jienv mienh hmien ndau guaih ceng mienh oc, mv baac cuotv ndau mingh daanh mienh wuov nyungc eix leiz naaic. Cong-Mengh Sou 26 zaang 28 yiemc gorngv, mienh nyei nzuih gorngv-baeqc hoic ninh nzorng nyei mienh, longc nzuih la'guaih ceng yaac baaix waaic mienh. Buatc oc, buatc jienv dauh mienh la'guaih gorngv ceng ninh oc, mv baac aav dangh mingh taux gorngv ganh nyungc. Mbuo nyei hnyouv zungv mv zeiz hnangv nor nyei, naaic nzuih benx zuiz nyungc nor. Corc meih nzuih gorngv mbuox mienh, meih gengh horpc zuqc ceng nyei naaic, meih horpc zuqc ceng nyei oc. Horpc zuqc dorngc nyei nor, meih zuqc dorngc nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic naaiv ninh gorngv taux Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx dongh mbuo nzuih gorngv benx zuiz nyei. Mv baac aengx maaih yietc nyungc oc, nzuih gorngv benx zuiz naaic, mv gorngv nyei yaac haih benx zuiz nyei. Hiuv duqv zien nyei mv baac mv ko lo oc, naaic yaac benx zuiz. Maaih deix mienh oc, zoux jaav zorng-zengx naaic, mv daan gorngv gorngv daaih liuz benx jaav nyei jauv hnangv. Zoux jaav zorng-zengx mienh hiuv duqv zuqc nyei mv baac mv ko lo nyungc yaac benx zuiz. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, yiem Liwe Sou da'5 zaang da'1 yiemc, se gorngv mienh heuc dauh mienh mingh zoux zorng-zengx, ziux ninh buatc nyei, ninh hiuv nyei, mv baac ninh maiv kangv zoux zorng-zengx, ninh maaih zuiz aqv. Ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Maaih leiz gorngv meih hiuv duqv dorngc nyei jauv, hiuv duqv mienh zoux nyei jauv oc, meih mv kangv zoux zorng-zengx, naaic yaac daaih benx zoux jaav zorng-zengx, weic zuqc meih mv zoux zien zorng-zengx hiuv duqv nyei. Sou jienv nyei bun mbuo zoux longx nyei zorng-zengx, jaav zorng-zengx naaic mv daan gorngv gorngv nyei waac cuotv benx jaav nyei jauv hnangv, mv baac hiuv duqv zuqc nyei yaac mv zoux. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex doic ziex fingx mienh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv zuqc nyei ninh mbuo mv zoux oc, benx waaic nyei jauv se daaih hiaangx jienv mingh, jangv jienv mingh. Liuz mbuo buatc oc, zoux jaav zorng-zengx fai gorngv-baeqc nyei mienh zuqc Ziouv nzorng. Zoux jaav zorng-zengx gorngv-baeqc mienh zuqc Ziouv nzorng oc. Corc mbuo mangc Cong-Mengh Sou 6 zaang 17 yiemc ninh gorngv, gorngv-baeqc nyei mienh nyei zuiz naaic gengh hniev haic. Ninh hnangv naaiv gorngv, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac. Mv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux gau benx, o, yie gorngv nzunc dorngc fai gorngv nzunc hmuangv. Mv baac naaiv ninh mbuo benx janx nyei waac habitual mi'aqv, gorngv-baeqc nyei mienh. Ninh mbuo, Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih nzangc mienh nor, ninh gorngv ninh mbuo maaih baengc mi'aqv, zoux gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac da'hnangv Ging-Sou gorngv, ninh mbuo tauv qiex hnangv gorngv-baeqc aqv. Zoux gorngv naaic mienh mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv zien, gorngv zien mv baac ninh mbuo mv sienx aqv. Hnangv nor, naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei oc, se gorngv gorngv-baeqc nyei mienh oc, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 8 yiemc gorngv, mv baac daamv faix wuov deix, maiv sienx wuov deix, zoux maiv luonx horngc, maiv cing-nzengc nyei sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem, ninh gorngv ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz koiv gu'nyuoz. Ninh gorngv oc, naaiv se daic yietc liuz da'nyeic nzunc baan oc. Ninh gorngv zoux nyungc sic ninh saauv jienv oc, dongh zoux nyungc zuiz nyei mienh. 10 diuh lingc mbuo buatc nyei oc, zoux nyungc mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo duqv yiem nyei dorngx naaic heuc deic nyuoqc, mbuo mienh nyei waac wuov. Dongh wuov douz, dongh zieqc jienv nyei douz-koiv dongh yiem naaic, mv haih nyei, mv haih daic nyei douz nyei dorngx. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zinh ndaangc mbuo benx gorngv-baeqc nyei mienh oc, mbuo benx gorngv hmuangv nyei mienh, mbuo zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, mbuo gengh zuqc yienc daaih zoux zien. Gorngv-baeqc naaic aqc nyei bun mbuo lorqc. Nzunc baav gorngv-baeqc zuqc ndaam-dorng, gorngv-baeqc naaic mv daan gorngv hoic zuqc mbuo, hoic zuqc mienh. Gorngv zien naaic tengx duqv mbuo oc. Nzunc baav dongh norm ziangh hoc duqv hoic, mv baac gorngv zien naaic tengx duqv mbuo yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc. Mbuo mangc taux oc, zoux jaav zorng-zengx liuz nor, mbuo mangc gaax zoux zien nyei zorng-zengx, being a faithful witness. Zoux zien nyei zorng-zengx hnangv nor tengx duqv oc. Zien nyei gorn-nyuonh naaic yiem Yesu Giduc. Yesu naaic zoux zien, mienv naaic zoux jaav oc. Ninh mbuo buatc nyei Yo^han Sou ninh gorngv, Yie se zien jauv, zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Zien nyei naaic se Yesu Giduc. Se gorngv mbuo zuangv Yesu Giduc, se gorngv mbuo gorngv zien, mbuo muangx Yesu nyei waac oc. Yo^han Sou 8 zaang 47 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx daaih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Tin-Hungh nyei waac gorngv zien, mv muangx Tin-Hungh waac muangx mienv gorngv jaav, zoux jaav zorng-zengx, gorngv-baeqc, gorngv hmuangv, gorngv hoic mienh, gorngv daanh mienh. Mv deix zungv naaiv mbuo buatc nyei oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc yietc dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou. Ei jienv naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, maaih yietc norm janx nyei waac heuc principle, eix leiz oc, yiem naaiv Ging-Sou. Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 22 zaang 16 yiemc mingh taux 40 yiemc. Maaih principle gorngv taux zoux zorng-zengx, zoux zien zorng-zengx nyei fuqv naaic hnangv nor. Zinh ndaangc oc, yiem naaiv yie nzutv zunv gorngv oc, maaih deix mbuo koi hingh nor yie gorngv oc, zinh ndaangc maaih dauh douc waac mienh ninh mbuo heuc Mi^kaa^yaa. Mi^kaa^yaa se yietc dauh zoux ziepc zuoqv nyei, zoux zorng-zengx nyei mienh, douc waac nyei mienh. Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 22 zaang. Liuz wuov zuqc hnoi yiem naaic oc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, I^saa^laa^en nyei hungh naaic maaih dauh hungh heuc waaic haic, heuc Aa^hapc, Aa^hapc oc. Liuz Yu^ndaa nyei hungh naaic heuc Ye^ho^saa^fatv. Ye^ho^saa^fatv naaic nongx nyei hungh, liuz Aa^hapc naaic hungh waaic. Ninh mbuo I^saa^laa^en mienh bun nqoi zoux i guanh mienh. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo lauh nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo duqv baengh, deic-bung maaih baengh, maaih taaih baengh nyei ziangh hoc. Liuz nqa'haav ninh mbuo maaih norm ganh norm deic-bung mienh daaih caangv ninh mbuo ndau liuz, caangv ninh mbuo ndau lauh deix aqv, liuz mv duqv nzuonx. Liuz mv deix i dauh hungh caangh laangh daaih oc, ninh gorngv, Mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo zuqc gapv zunv daaih mingh caangv wuov norm ndau nzuonx, mbuo nzong ndau nzuonx. Mv baac ndaangc mbuo mingh oc, mv nzong ndau naaiv yiem wuov Nge^le^atc Zingh oc, mbuo zuqc caangv nzuonx daaih. Mv baac ndaangc mbuo mingh, longx wuov dauh hungh gorngv, Mbuo mingh nor mbuo zuqc naaic dangh Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux nyei fai? Liuz waaic dauh hungh oc, ninh gorngv, Hnangv nor mbuo naaic duqv nyei. Nor ninh heuc ninh nyei douc waac mienh dauh, maaih 400 dauh douc waac mienh, gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh douc waac mienh, naaic 400 dauh daaih. Mv deix 400 dauh gorngv oc, Mingh duqv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuo mingh aqv. Mingh liuz nor mbuo haih hingh, mbuo haih Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mv baac longx wuov dauh Tin-Hungh, longx wuov dauh hungh oc, ninh haiz cau fiem deix nyei weic zuqc mv deix 400 dauh yietc zungv gorngv fih hnangv nzengc hnangv nor naaic. Liuz nor wuov zuqc hnoi dauh hungh oc, Ye^ho^saa^fatv ninh gorngv, Yiem mbuo nyei deic-bung naaiv aengx mv maaih ganh dauh yie haih naaic fai? Maaih haaix dauh yie haih naaic duqv nyei fai? Aa^hapc mv dauh hungh ninh gorngv, Maaih dauh nor lorqc. Mv dauh mienh yie mbuo naaiv heuc Mi^kaa^yaa. Ninh naaiv mv gorngv longx yietc nyungc mbuox yie oc. Haaix zanc gorngv nor gorngv Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Kungx gorngv naaic hnangv, gorngv gorngv yie mv oix muangx ninh aqv. Mv zeiz hnangv deix 400 dauh nor, yie oix muangx haaix nyungc ninh mbuo gorngv haaix nyungc mbuox yie. Liuz zuqc ninh gorngv haaix nor, mv dauh hungh oc, Ye^ho^saa^fatv ninh gorngv haaix nor fungx meih nyei mienh mingh lorz daaih mv dauh muangx gaax ninh haaix nor gorngv. Liuz zuqc hnoi nor ninh mbuo mbuox jienv mingh lorz nyei mienh, mbuo mingh lorz buatc ninh, buatc Mi^kaa^yaa, mbuo zuqc mbuox ninh oc, 400 dauh douc waac mienh gorngv mingh duqv nyei. Meih yaac zuqc hnangv nor gorngv oc. Mingh taux wuov naaic meih zuqc gorngv doix jienv ninh mbuo. Liuz wuov dauh mienh oc, Mi^kaa^yaa gorngv, Tin-Hungh oix yie gorngv haaix nyungc, yie gorngv wuov nyungc hnangv. Mingh taux wuov oc, liuz ninh mbuo naaic gaax ninh, hnangv nor mingh duqv nyei fai mv duqv? Ninh gorngv, mbuo gorngv mingh duqv daaih duqv lorqc. Ninh gorngv, mv zeiz lorqc, yie oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, gorngv mbuox ninh, mbuox ninh gorngv, mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, yie mbuox mbuo. Tin-Hungh gorngv, mbuo mingh nor, mbuo zuqc daic aqv. Mbuo zuqc faatv nzaanx nzengc hnangv ba'gi yungh yiem wuov mbong mv maaih ziouv goux nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuox wuov deix oc. Liuz Aa^hapc wuov dauh hungh waaic daaih gorngv, Ni, yie gorngv mbuox meih, dauh lov naaic haaix zanc daaih gorngv mbuox yie, haaix zanc gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, Tin-Hungh hoic yie mbuo hnangv, heuc yie mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz hnangv, yie daaih muangx gaax ninh mv oix muangx, mv duqv muangx ninh lorqc. 400 dauh gorngv heuc zuqc nyei, mbuo mingh duqv, mbuo mingh aqv. Ninh mbuo muangx haaix dauh? Ninh mbuo muangx 400 dauh wuov deix douc waac mienh. Liuz wuov zanc ninh mbuo mingh oc. Mingh gorx liuz mv gunv gorngv ninh mbuo mingh gorx, liuz wuov dauh Aa^hapc nyei hungh oc, laaic duqv ninh haih biaux duqv ndutv oc, zuqc cang buonv zuqc ninh daic. Ninh nyei baeqc fingx zuqc faatv nzaanx nzengc. Mbuo buatc taux fangx bun mbuo mangc taux oc, liuz yiem wuov dauh nyei nyungc zeiv. Yiem weic naaiv ninh gorngv ninh mbuo njaaux taux camv nyungc nyei. Yie oix jiex gorngv taux norm deix cuotv daaih nyei jauv oc. Njaaux taux mbuo da'yietv nyungc oc, bun nzaanx weic zien leiz gauh yaauc juangc jienv mv baac dorngc. Bun nzaanx weic zien leiz mv baac gauh yaauc deix juangc jienv mv baac dorngc. Naaiv naaic Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor, ninh gorngv, naaiv dauh da'yietv wuov nyungc oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv Mi^kaa^yaa douc waac mienh oc, ninh gorngv taux gorngv, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv oix zuqc laanh caux laanh baengh fim nyei yiem oc. Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo maaih haaix dauh oc, mbuo zuqc gapv zunv horpc fim dongh eix nyei yiem. Mv baac se gorngv mbuo buatc taux maaih mienh njaaux taux jaav leiz nyei jauv oc, caux zien leiz jauv naaic mv haih zorpc. Se gorngv mbuo mv haih ei jienv zien leiz caux jienv ei jienv jaav leiz, m'daaih haih zorpc jienv zoux haaix nyungc nyei. Naaiv mbuo buatc se gorngv mbuo nyei jiu-baang oix maaih horpc fim dongh eix, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang oix maaih wuonv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo nyei, mv daan gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic oix wuonv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo oix maaih horpc fim dongh eix, oix hiuv duqv haih hnangv haaix nor jiu tong oc, haih horpc doic, oix zuqc ei Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, ei mienh mbuo mv haih horpc yietc dangh, weic zuqc yietc dauh maaih nyungc cih cunx ndorqc. Mv baac ei Tin-Hungh nor gauh longx jiex. Bun nzaanx weic zien leiz gauh yaauc deix juangc jienv mv baac dorngc oc. Weic zuqc hnangv nor, mv deix 400 dauh hnangv nor gorngv, mv dauh yietc hnangv nor gorngv, ninh mbuo nzorng ga'naaiv mv fungc aqv. Ninh hnangv nor gorngv liuz oc, liuz zuqc hnoi ninh mbuo yietc zungv mingh mborqv nzengc aqv oc, yietc zungv zuqc daic nzengc aqv. Mv dauh oc, gorngv zien wuov dauh duqv Tin-Hungh nyei ningv oc, gorngv jaav deix zuqc daic oc. Hoic nyei jauv hnangv nor. Mv baac yietc nyungc aengx njaaux taux yietc nyungc principle oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux bun nzaanx weic zien leiz gauh yaauc oc, gauh longx deix juangc jienv mv baac dorngc. Weic naaiv mbuo buatc cingx daaih maaih Meiv Guoqv deic-bung mienh, zinh ndaangc ninh mbuo yiem ninh mbuo loz deic-bung oc, yiem Ying Guoqv deic-bung, maaih guanh ninh mbuo jiez gorn njaaux jaav nyei jauv zorpc jienv oc. Zien wuov jauv ninh mbuo gorngv mbuo zorpc jienv ninh mbuo yiem naaiv Ying Guoqv deic-bung nor, dih hnoi mbuo mv baac mbuo nyei fu'jueiv caux jienv ninh mbuo waaic nzengc aqv. Weic naaiv ninh mbuo daaih bieqc jienv nzangv oc, mv hiuv duqv naaiv deic-bung, mv baac bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, bieqc jienv nzangv oc, ziex hlaax nyieqc yiem wuov koiv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv hiuv duqv nor ziangh daaih yietv hnyangx oc, daic zuqc lamh nzengc aqv. Mv baac maaih dieh guanh fingx Janx tengx ninh mbuo, ninh mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo corc jangx taux norm ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor daaih, ih zanc dorh yiem njiec nyei mienh oc, mbuo mingh taux mbuo buatc mv maaih buoqc zaangc nyei dorngx aqv. Fih hnangv nyei oc, waaic nzengc. Ninh mbuo cuotv naaiv daaih corc maaih camv hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux principle, yie jangx mbuo hoqc taux naaic oc. Gorngv zien oc, gorngv zien mun nyei, gorngv zien mbuox mienh naaic mun nyei, gauh longx deix gorngv-baeqc nduov. Weic zuqc gorngv-baeqc nduov liuz oc zuqc daic. Hnangv deix 400 dauh mienh oc, gorngv-baeqc nduov jien, gorngv-baeqc nduov hungh. Ninh mbuo oix muangx gorx, ninh mbuo a'hneiv gorx mienh ceng ninh mbuo. Mv baac liuz bun ninh mbuo zuqc daic. 400 dauh douc waac mienh gorngv-baeqc nduov Aa^hapc Hungh. Kungx maaih nduqc dauh hnangv oc, Mi^ki^yaa gorngv zien, zuqc Aa^hapc nzorng ga'ndiev mv fungc aqv. Mv baac liuz Aa^hapc zuqc daic, weic zuqc ninh muangx deix 400 dauh gorngv jaav nyei jauv. Mv baac dongh muangx zien wuov dauh ninh mv muangx taux. Se gorngv oc ninh muangx zien wuov dauh nor ninh zungv duqv longx mi'aqv. Mv baac ninh weic zuqc ninh muangx jaav nyei oc. Hnoi-hnoi mbuo haih duqv haiz nyei nyei. Mv gunv gorngv mienh camv gorngv hnangv nor naaic, mienh camv gorngv naaic mv zeiz zuqc nyei. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor zuqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih gitv lungh ndiev naaic mbuo gengh zuqc hnangv nor, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh hnangv nor. Se gorngv mbuo muangx zien nyei nor, mun nyei oc. Mv baac mun dangh liuz mbuo haih yienc daaih, haih duqv longx mingh wuov douc. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx zien oc, duqv a'hneiv gau, mv baac liuz wuov douc nqa'haav douc zuqc kouv zuqc daic. Naaic mbuo oix hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc gorngv zien mun deix bun mienh, mv baac gauh longx deix gorngv jaav nduov mienh. Weic naaiv yie gorngv mbuo zoux doic longx nyei mienh, mbuo buatc mbuo doic zoux dorngc oc, mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie gorngv longx nyei bun ninh, liuz bun ninh duqv zoux waaic, mv baac hoic ninh mv baac duqv nyei oc. Zorqv deix nyei hoic gau hnangv nor, yie maaih dauh doic hnangv nor. Ninh jiez gorn oc, maaih sic deix yiem ninh maengc oc, liuz gorngv zien nyei waac. Ziex hnyangx ninh mv heuc yie. Biei hnyangx deix dorngx oc, ninh mv heuc dangh yie, weic zuqc yie gorngv zien ninh mbuox ninh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv. Wuov zanc naaic ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gan longx Tin-Hungh nyei, yie gorngv mbuox liuz ninh, ninh mv oix. Mv baac nqa'haav lauh nyei ninh buangh zuqc ninh kouv nyei naanc nyei sic oc, buangh gorngv liuz taux ninh zieqv duqv ninh oix nyei, liuz aengx nzuonx daaih heuc taux. Gorngv zaqc nyei mun nyei mv baac gauh longx deix oc, gorngv jaav nyei leiz bun ninh mbuo kouv. Aengx maaih nyungc hoc dauh se gorngv gorngv zien leiz zuqc mienh nzorng, gauh longx deix gorngv-baeqc bun mienh hnamv. Naaiv mbuo jangx jienv oc, gorngv zien leiz bun mienh nzorng, gauh longx deix gorngv-baeqc bun mienh hnamv. Baamh mienh naaiv mbuo gorngv baeqc liuz nduov mienh hnamv mbuo, gorngv deix daaih bun mienh oix haiz oix muangx nyei. Mv baac A'hapv oc, ninh gorngv, Mv dauh mienh naaiv yie nzorng haic ninh aac. Yie gorngv mbuox meih ni oc, weic zuqc Mi^kaa^yaa gorngv zien Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh, ninh gorngv nzorng haic, kungx gorngv mbuox yie zuqc gorngv hnyouv guangc zuiz, gorngv hnyouv guangc zuiz. Corc mbuo hiuv duqv dauh hungh naaiv ninh waaic oc, ninh caux ninh auv naaic waaic haic nyei hungh, bun taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc. Mv baac ninh gorngv nqemh wuov dauh, ninh gorngv, ninh gorngv zien leiz ninh mbuo nzorng ga'naaiv. Yesu mbuo buatc hnangv, Yesu gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh zien leiz. Yesu gorngv, Laaix yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Yiem Gaa^laa^tie Sou oc, mbuo buatc da'feix zaang 16 yiemc, Yesu gorngv zien leiz mienh nzorng. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, zaih daaih nziouv zanc sienx Tin-Hungh mienh mbuo zorqv wuonx aqv ih zanc. Mbuo mangc taux naaiv, corc mbuo zaah jienv lungh ndiev Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo buatc nyei oc. Haaix nyungc dongh mbuo gorngv nyei benx zuiz jauv naaic benx dorngc ninh mbuo nyei leiz aqv. Yiem dieh norm deic-bung aqv, dongh zunh nyei jauv ninh zungv wuonx oc. Meiv Guoqv deic-bung aqv, mv lauh zaih dangh nziouv zanc hnangv, weic zuqc ninh mbuo gorngv deix naaiv gorngv daaih naaic mv yaauc nyei waac nor, ninh mbuo gorngv zien nyei jauv oc, gorngv heuc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz naaic, meih zoux nyungc sic naaiv benx zuiz oc, naaic dorngc ninh mbuo, naaic meih gorngv daaih mv horpc ninh mbuo. Nor mbuo buatc nyei, mbuo daux gaux jienv weic mbuo nyei deic-bung, mbuo buatc lingc, mbuo buatc leiz ziex nyungc ninh mbuo bun daaih hoic jienv sienx Tin-Hungh mienh, mv hoic diuh nyungc lorqc, kungx hoic sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, Ging-Sou gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, Ging-Sou gorngv naaiv benx zuiz, naaiv benx horpc nyei jauv. Weic zuqc zorngv oix zoux waaic nyei jauv nor, ninh mbuo oix guon nzengc dongh gorngv zuqc nyei jauv. Nor sueih binc mienh ei mienh nyei hnyouv zoux. Baamh mienh aah, ninh mbuo mv zeiz gorngv, ninh mbuo mv zeiz gorngv nzorng mbuo lorqc, mv baac nzorng mbuo gorngv mbuox taux ninh mbuo gorngv naaic dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh liuz, ninh mbuo daaih nzorng douc Tin-Hungh nyei mienh, douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv baac yietc nyungc njaaux taux mbuo principle nor, caux yietc laanh mienh horpc oc. Caux yietc laanh mienh zoux horpc nyei jauv gauh yaauc deix caux yietc guanh zoux dorngc nyei jauv. Caux yietc laanh mienh oc, souv wuonv nyei, zuqc nyei, gauh yaauc deix caux yietc guanh dorngc. Mv deix 400 dauh mienh ninh mbuo dorngc oc, ninh mbuo, Ov, yie weic zungv gorngv daaih hnangv nor. Yietc dauh mienh hnangv nor souv, maiv hnamv gaax ninh bieqc mingh oc, yiem hungh nyei nza'hmien oc. Mv baac ninh daamv hlo gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei waac. 400 dauh mienh doix-dekc taux yietc dauh mienh. Mbuo caux dauh mbuo gorngv, Ov, yie naaiv yie daaih oix caux yietc mienh gauh camv deix. Mienh camv naaic gauh jorm, daaih gauh zuqc. Baamh mienh hnangv nor. Mv baac mbuo horpc zuqc caux dongh zuqc wuov nyungc. Zuqc wuov dauh, dongh Mi^kaa^yaa oc, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh heuc yie gorngv nyungc, yie hnangv nor gorngv. Camv nyei mbuo buatc nyei oc, caux setv mueiz nyei ziangh hoc mienh oix mingh taux muangx taux dongh haaix nyungc zoux ninh mbuo norm kuotv sietv nyei jauv, ninh mbuo mv oix muangx taux zien leiz jauv. Ging-Sou ninh naaiv ninh gorngv taux yietc nyungc eix leiz bun mbuo duqv hingh weic zien leiz. Nqa'haav hingv oc, yiem nqa'haav hingv gauh yaauc deix ih zanc minc zinh weic zuqc mbuo gorngv-baeqc duqv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo, A'hapv oc, mingh mborqv jaax, forngx buonv zuqc ninh oc, ninh zuqc daic. Mi^kaa^yaa oc, zuqc mienh nzorng jiez gorn oc, mv baac nqa'haav hingv duqv Tin-Hungh taaih, weic zuqc ninh gorngv zien nyei waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox yie, yie gorngv wuov nyungc. Meih mbuo ni oc, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nyei, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, benx zuiz mbuo zoux daaih mv buatc fai oc? Zueiz jienv daaih caux mbuo doic zoux zuiz mbuo mv buatc fai oc? Maaih deix mienh gorngv, meih haaix zanc gorngv taux zuiz, gorngv taux zuiz, mienh youx haic. Yaac se gorngv mbuo mv gorngv taux naaic, mbuo mangc gaax Ging-Sou ziangh buonv gorngv taux zuiz jauv. Weic naaiv Tin-Hungh maaih 10 diuh lingc njaaux taux mbuo, maaih ziex diuh lingc. Weic naaiv Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo gorngv, mbuo zueiz jienv mbuo gorngv, zoux haaix nyungc oc, zoux haaix nyungc zuqc jienv gorngv taux zien leiz jauv. Janx nyei waac gorngv oc, the facts regarding truth. Zoux haaix nyungc zuqc gorngv zien aac? Yie gorngv mbuox mbuo, gorngv zien waac naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo hnangv. Mv baac gorngv zien nyei waac tengx duqv mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc oc, gorngv zien yienc meih mbuo nyei maengc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo, ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gorngv-baeqc maaih leiz gorngv mbuo corc maaih loz-maengc nyei jauv, zoux jaav zorng-zengx loz-maengc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gorngv zien nyei jauv maaih leiz gorngv mbuo duqv yienc nyei maengc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, siang-zeix daaih nyei. Loz nyei maengc naaic benx gorngv-baeqc nyei maengc. Loz nyei maengc naaic jaav zorng-zengx nyei maengc. Mv baac mbuo siang-maengc naaic dorh zuqc nyei maengc, zien nyei maengc. Gorngv zien naaic jienv weic zuqc naaiv biuv taux gorngv mbuo duqv siang-maengc. Da'nyeic nyungc, gorngv zien tengx duqv mbuo. Gorngv zien naaiv tengx duqv mbuo. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc gorngv, haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Wuov nzunc hnoi mbuo gorngv hnangv naaiv zoux oc, mv yiem Ging-Sou naaiv horpc zuqc mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh zuqc jangx jienv. Zorqv mbuo mv haih nzamc mv buonv oc, mbuo mv haih buih mv buonv Ging-Sou, mbuo horpc zuqc nzuonx mingh hoqc taux mv buonv Ging-Sou. Mv yiem Ging-Sou naaiv oc, yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc naaiv, se gorngv haaix zanc mbuo nqoi mbuo nyei nzuih nor, haaix zanc mbuo koi mbuo nyei nzuih nor, mbuo hnamv taux oc, yie gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc zien nyei, yie gorngv nyei waac naaic horpc zuqc taaih nyei fai? Se gorngv mienh muangx jienv nor duqv nyei fai? O, maaih mienh muangx jienv nor mv gorngv oc, deix naaiv yie gorngv mbuox meih, mv duqv gorngv mbuox mienh oc. Fai gorngv, meih gorngv duqv nyei, mv deix naaiv zien nyei jauv. Mv deix naaiv baengh fim nyei fai? Yie gorngv daaih naaic mv daanh mienh fai? Mv hoic mienh fai? Yie gorngv deix waac naaiv cing-nzengc nyei fai? Horpc zuqc hnamv nyei fai? Longx nyei fai? Se gorngv meih yietv hnangv nor gorngv nyungc, meih hnangv nor hnamv deix yietc zungv deix waac njiec daaih nor, meih hiuv duqv aqv. Liuz meih zoux hnangv nor, meih gorngv, O, hnangv nor naaiv yie mv horpc zuqc gorngv. Gorngv-baeqc naaic oc, hoic taux mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, gorngv-baeqc mienh oc, mbuo mbuoqc taux, mv daan gorngv hoic taux mbuo nyei maengc hnangv. Gorngv-baeqc mienh naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, doix-dekc taux sienx Tin-Hungh mienh nyei fiem-fingx oc. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv gorngv zien naaic tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo haaix zanc hnamv taux naaiv hnangv nor, maaih deix mienh hiuv duqv gorngv, O, mv dauh mienh naaiv ninh hnamv daaih yie, maaih haaix nyungc gorngv mbuox yie. Se gorngv gorngv-baeqc nyei jauv, waac-hui jauv, daanh nyei jauv, se gorngv mienh caux meih gorngv oc, mienh caux meih gorngv taux ganh dauh mienh, meih zuqc hiuv duqv oc, ninh mbuo yaac caux ganh dauh mienh gorngv taux meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, pou-tong nyei jauv naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, bun mbuo oix zuqc gorngv waac daaih zien nyei jauv. Weic zuqc zien nyei waac oc, yienc mbuo nyei maengc. Zien nyei waac tengx duqv mbuo. Gorngv zien bun mbuo zuangv Zaangc Diex oc. Mbuo buatc nyei, Yesu Giduc ninh gorngv ninh se zien leiz, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo gorngv zien, mbuo zuangv Zaangc Diex. Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv baeqc, gorngv zoux jaav zorng-zengx nyei jauv, zuangv mienv nyei hungh, naaic se benx ninh mbuo nyei die. Mbuo maaih norm ziangh hoc naaic, mouz laanh mienh hnoi-hnoi mbuo maaih qangx nyei oc. Hnangv yie mbuo gorngv nor, nzunc baav yie mv gorngv mbuox mbuo nor, nzunc baav mbuo gorngv, O, hnangv nor maaih qangx. Mouz laanh mienh naaiv norm-norm ziangh hoc maaih qangx nyei gorngv-baeqc jauv naaic hnangv nor. Yie mbuo mingh nyanc hnaangx oc, mingh taux huox nyei dorngx. Liuz nzunc hnoi nyei dorn kov duqv 11 hnyangx liuz yietc nor buoqc zaangc hnangv. Liuz mingh taux oc, mingh taux Grand Buffet daaih, 11 hnyangx nor ninh mbuo nongc domh mienh nyei jaax-zinh. Nyei dorn naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mv nyanc mienh Esie ga'naaiv ndaaih camv, nyanc i ziex dien ga'naaiv hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic mv zic aqv. 11 hnyangx ga'ndiev maengx nor nongc fu'jueiv jaax-zinh. Janx naaic gaax ninh duqv 10 hnyangx, yie gorngv 11 hnyangx oc. Naaic gaax ninh sieqv duqv 15 hnyangx, 7 hnyangx. Janx hiuv duqv oc, dongh norm ziangh hoc naaic bun qangx mbuo nyei. Laaix biei ndorn nyaah naaiv meih gorngv-baeqc fai gorngv, Ov, naaic ninh duqv 11 hnyangx ga'ndiev maengx. Zeiz nyei oc, kov duqv 11 hnyangx ninh hnangv. Meih hnangv nor liuz zanv biei ndorn nyaah fai oc? Zeiz nyei oc, Janx hiuv duqv. Mv baac meih hiuv duqv meih zoux hnyouv, meih dorn hiuv duqv nyei. Ninh buatc taux ninh gorngv, Ov, naaic se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor zanv deix nyaah nor mbuo gunv gorngv-baeqc duqv nyei. Daaih nyei die hnangv nor zoux. Wuov zanc ninh zuotc hnangv nor zoux aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo maaih qangx hnangv yie gorngv nyei leiz naaic norm-norm ziangh hoc nyei. Maaih dauh doic ninh gorngv Janx nyau jienv ninh, niouv cie siepv Janx nyau jienv ninh. Janx gorngv, Meih hiuv duqv mingh ndongc haaix siepv nyei? Ninh hiuv duqv ninh niouv ndongc haaix siepv nyei, Janx nyau jienv ninh. Ninh gorngv, Hiuv duqv nyei. Ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, naaiv jauv naaic niouv 65 hnangv. Ninh dau ninh gorngv, 65 hnangv. Ninh horpc zuqc gorngv, Zeiz nyei aeqv, 65 hnangv. Mv baac yie mingh 70. Ninh dau nyei, ninh haaix zanc ninh mv hiuv duqv gorngv zuqc niouv ndongc haaix siepv nyungc eix leiz aqv. 65 hnangv. Hnangv maaih deix mienh nor dang daic fai Janx nyau jienv gorngv mbuo dang daic gengh daic mi'aqv. Daic mi'aqv, mv hiuv duqv tiuv oc, Janx nyau jienv meih. Gorngv zien naaic haih bun laanh bungx laanh yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo gorngv zien nyei mienh nor, mbuo gorngv nyei waac mienh bungx hnyouv mbuo. Mienh gorngv daaih mbuo yaac bungx hnyouv. Gorngv zien naaic yietc nyungc tengx duqv mbuo, mbuo haih laanh bungx laanh, bungx laangc nyei, bungx hnyouv nyei doic. Mbuo gorngv zien nyei jauv naaic, Gorngv zien naaic tengx mbuo simv nqoi orqv nyei jauv. Gorngv-baeqc naaic nduov mbuo. Se gorngv gorngv-baeqc nduov nor, zoux hoic bun mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh orqv mbuo mv bungx hnyouv. Deix baav ninh mbuo gorngv zuqc nyei oc, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Yie jangx zuqc zanc yie faix yie Taiv deic-bung oc, ninh mbuo njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv mingh bungx ba'gi yungh yiem wuov ndeic. Hnoi-hnoi ninh gorngv, m'deix mienh gox mienh yiem wuov laangz naaic mv ndongc yie guai, yie gauh guai ninh mbuo. Hnoi-hnoi gorngv, o, hieh juv daaih nyanc nyei ba'gi yungh. Tiux nzuonx mingh mbuox deix mienh gox mienh, nduov ninh mbuo, guangc jienv ninh mbuo gong, ndaam jienv ninh mbuo porng, ndaam jienv ninh mbuo ga'naaiv mingh taux wuov. M'dauh fu'jueiv daaih king njiec njangx zueiz jienv ndau jienv mbuox deix mienh gox mienh zuqc yie nduov, mv ndongc yie guai. Maaih hnoi gengh oc, deix mienh gox gorngv nduov naaic, maaih hnoi gengh hieh juv taux daaih. O, hieh juv, hieh juv daaih nyanc nyei ba'gi yungh aqv. Mienh gox gorngv dauh fu'jueiv nzing naaic nduov yie mbuo hnangv, mv dungx mingh mangc ninh. Nzuonx mingh taux hnoi gengh hieh juv daaih nyanc nzengc ba'gi yungh, weic zuqc ninh gorngv-baeqc liuz gorngv zien nyei mv baac mienh mv sienx. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv-baeqc naaic nduov oc, weic zuqc hnyouv maaih hnyouv zoux daaih hoic zuqc mienh. Mv daan hnangv liuz bun mienh mv bungx hnyouv mbuo. Gorngv zien naaic tengx duqv mbuo simv nqoi deic nyuoqc nyei jauv oc. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'4 gorngv, Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz, sienx kaux zien leiz mienh duqv njoux. Gorngv-baeqc mv hiuv duqv zien leiz, zoux jaav zorng-zengx mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic jienv nyei oc, gorngv-baeqc nduov mienh naaic bun mienh zuqc ndortv oc, deic nyuoqc. Weic naaiv jienv nyei mbuo gorngv mbuo mienh oc, sienx Tin-Hungh naaic zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih deix mienh gorngv, o, mbuo mienh sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mv dungx gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx liuz Tin-Hungh zuqc ei Tin-Hungh. Gorngv mbuox ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac duqv njoux, gorngv-baeqc nduov ninh mbuo hnangv nor oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Sienx Tin-Hungh naaic mv daan longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx caux jienv oc. Longc hnyouv sienx naaic mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbiuv gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv. Mbuo nyei maengc gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac mbiuv gorngv mbuo gengh ei sienx. Gorngv zien waac bungx nqoi mbuo. Ging-Sou ninh gorngv zien leiz bungx nqoi mbuo, gorngv-baeqc naaic ndoh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, zorqv mbuo gorngv-baeqc nor nduov dauh mienh nor, mbuo zuqc jangx jienv mbuo gorngv, weic zuqc mbuo gorngv kaaix dangh dauh nor pioux deix mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv zien naaic mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, mbuo mbuox dauh mienh hnangv nor liuz, mbuox dauh mienh hnangv nor, weic zuqc mbuo mv zuqc jangx, weic zuqc mbuo gorngv naaic daaih fih hnangv nyei. Mv baac gorngv jaav nyei jauv nor mv zeiz hnangv nor. Mbuo gorngv mbuox ninh nor, jiex yie hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, yie gorngv biaa oc, ih zanc naaiv yie zuqc gorngv biaa zeiz lorqc, juqv fai yie gorngv jangx duqv mi'aqv loh. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi mv diuh lingc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor daaih longx oc. Mbuo zoux nyei oc, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh, mv zeiz zuangv mienv oc. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie zoux nyei sic naaic zuangv mienv, mienv zoux nyei die fai Tin-Hungh zoux nyei die? Mbuo gorngv nyei waac naaic zien nyei fai, fai jaav nyei? Mbuo zoux zien zorng-zengx fai jaav zorng-zengx? Corc mbuo buatc nyei naaic, mbuo buatc hnangv nor hnangv nor fai? Fai gorngv yie buatc zuqc nyei mv baac mv oix gorngv fai? Yie haiz yietc nyungc naaic yie diev duqv oc, zuqc taux nyei hnyouv naaic, mbuo mienh nyei fingx naaic nyungc hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mbuo gorngv, yie buatc mienh zoux zuiz nyei lorqc, mv baac mv mienh mv cingv yie zorqv ninh mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh nor hnangv nor gorngv taux nor gengh mv zeiz jauv oc. Mv zuqc mienh cingv mbuo. Mbuo buatc dorngc gengh benx dorngc, zuiz gengh benx zuiz, zuqc benx zuqc. Mv gunv muoz-doic fai mv muoz-doic, sienx Tin-Hungh mienh zuqc naaic zuqc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac benx cih cunx ndorqc. Weic naaiv jienv nyei oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo mouz laanh mienh haih gorngv zien nyei jauv, haih zoux zien zorng-zengx. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mouz dauh mienh dongh mbuo gorngv nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gorngv nyei joux-joux waac, maaih hnoi mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh deix mbuo gorngv nyei. Ging-Sou ninh gorngv mouz dauh mienh gorngv nyei joux-joux henh mbienx waac. Gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Matv^tai Sou 12 zaang 36 yiemc. Joux-joux waac mbuo gorngv naaic Tin-Hungh siou jienv oc, ninh hiuv duqv nzengc. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh deix mbuo gorngv nyei. Hnangv nor mbuo gorngv, mbuo zuqc faix fim deix gorngv oc, gorngv zien nyei jauv hnangv. Mbuo haih zoux zien zorng-zengx, gorngv zien waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo mv haih zoux zien zorng-zengx, gorngv zien waac se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz oc. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc sienx zien leiz, mbuo zuqc mv daan gorngv sienx zien leiz hnangv, mbuo zuqc njaaux zien leiz. Mbuo zuqc mbuox mienh taux zien leiz nyei jauv. Mbuo cingx daaih haih zoux, haih zuangv Yesu Giduc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Mbuo zuqc hnamv zien leiz, hnamv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo zuqc njaaux mienh taux zien leiz. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv maaih haaix dauh zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv gorngv-baeqc. Mv maaih dauh zuqc njaaux mbuo fu'jueiv gorngv-baeqc, mv baac mbuo fu'jueiv naaic ninh cuotv seix daaih weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx ninh mbuo daaih gorngv-baeqc. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo gorngv zien. Yie mbuo biauv, yie ganh nyei hnyouv yie gorngv taux maaih buo norm ndih. Yie mbuo biauv naaic fu'jueiv naaic mv deix buo nyungc naaiv ninh mbuo zoux duqv oc. Corc ninh mbuo baac baac gorngv-baeqc oc. Janx nyei waac hnangv direct disobedient. Corc ninh mbuo baac baac gorngv-baeqc nyei jauv oc. Fai ninh mbuo baac baac ninh mbuo gorngv pienx nyei jauv oc. Ninh mbuo hiuv duqv zuqc nyei mv baac ninh mbuo baac baac zoux fai ninh mbuo daaih, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo buatc nyei, mbuo naaic ninh mbuo, ninh mbuo baac baac nor, ninh daaih zuqc dingc zuiz ziangx aqv. Mv baac corc ninh mbuo pienx fai ninh mbuo mv ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei, yaac daaih zuqc dingc zuiz ziangx aqv. Weic zuqc ninh mbuo zuangv Aa^ndam oc. Mv oix ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei. Yie gorngv mbuox nyei dorn, meih zoux dorngc meih zuqc ndaam-dorng corc gauh heng deix, meih pienx bun mienh. Naaiv laaix nyei muoc, laaix deix, laaix deix. So naaic jienv nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux naaic, buo nyungc naaic ninh mbuo zoux mv duqv. Liuz nor yie mbuo gorngv taux meih mbuo zoux naaiv gengh zuqc dingc zuiz ih zanc aqv. Mv maaih gorngv yie mbuox nzunc meih, yie mbuox nzunc meih, yie donv nzunc meih oc. Weic zuqc yie mbuo njaaux liuz ninh mbuo, sorng mbuo gengh mengh zaqc nyei hnangv nor gorngv-baeqc oc, fai mbuo pienx fai oc, fai mbuo mv pien mv deix jauv mbuo hiuv duqv zeiz nyei, mbuo gorngv daaih dongh norm coc dingc zuiz mi'aqv. Mv zuqc gorngv, o, zuov dangh yie nzuonx mingh yie daaih mborqv meih oc. Mv maaih hnangv nor. Daaih dongh norm ziangh hoc zuqc dingc aqv. Mbuo haih zoux zien zorng-zengx oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc nyei mienh oc, se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc mienh, gorngv doqc nyei mienh, gorngv daanh mienh, gorngv hmuangv, gorngv waac-huv, mbuo horpc zuqc gorngv zien mv baac mbuo mv gorngv zien nyei mienh oc, fai horpc zuqc zuqc nyei mv baac mbuo mv klo nyei mienh, mbiuv taux gorngv mbuo zuangv mbuo nyei zaqc, mbuo nyei loz-hnoi nyei die oc, mienv nyei hungh. Yesu gorngv oc, mienv nyei hungh nyei die, Saadaan naaic, yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc, zoux gorngv-baeqc mienh nyei die, ninh gorngv oc. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo nyei die se Zaangc Diex oc. Ninh gorngv zien, ninh douc zien nyei gorn oc. Weic naaiv mbuo zuqc gorngv zien. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih gorngv-baeqc camv nzunc deix nor, meih gorngv zien mienh mv muangx. Weic naaiv mbuo zuqc longc ziangh hoc camv nyei gorngv zien liuz nor, mbuo gorngv zien mienh se daaih muangx oc. Gorngv-baeqc nyei mienh naaic mv daan hoic zuqc ninh mbuo ganh oc, hoic zuqc dongh mbuo gorngv taux deix mienh, hoic zuqc muangx nyei mienh. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, caux meih gorngv-baeqc, caux meih gorngv huv, gorngv pien, gorngv hoic mienh nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc daaih gorngv taux meih fih hnangv nyei. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc oc, mbuo buangh qangx, mbuo maaih opportunity bun mbuo gorngv zien fai mbuo gorngv baeqc. Hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux ndau baac hnangv nor nyei, bun qangx mbuo gorngv zien fai gorngv baeqc naaiv norm-norm hnoi, norm-norm ziangh hoc. Mbuo buangh zuqc janx, buangh zuqc ziex nyungc, mbuo maaih qangx gorngv taux. Mbuo ginv oc, mbuo haih ginv. Ginv zoux gorngv zien, zoux zien zorng-zengx, fai mbuo ginv benx jaav nyei, gorngv hmuangv nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, janx bungx hnyouv gorngv mbuo, sorng mbuo gorngv-baeqc nor maaih ziex nyungc naaic, mbuo haih gorngv-baeqc nduov duqv ziex nyungc oc. Mv baac mbuo ganh nyei hnyouv ni mbuo haih naaic yiem duqv. Hnangv yie gorngv nor, meih bueix njormh ni, nzuonx mingh bueix duqv njormh nyei fai? Mbuo nzauh jienv mbuo gorngv-baeqc liuz mienh hiuv duqv fai? Fai gorngv yie gorngv nyei naaic yie mv zuqc nzauh taux haaix dauh liuz ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv nyungc jienv nyei naaiv mbuo bun mangc taux oc. Mienh haih mangc taux fangx nangh, haih muangx taux pienx oc. Mbuo gorngv nyei naaiv ninh mbuo haih hiuv duqv. Horpc zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo mv zuqc nzauh taux. Naaic jienv nyei bun mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih zanc-zanc ging jienv hnyouv faix fim nyei dongh mbuo gorngv nyei waac. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac naaic jienv oc. Weic zuqc mv daan hnangv, Tin-Hungh ninh zanc-zanc muangx jienv, ninh siou jienv mbuo nyei waac oc. Mbuo maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei. Mbuo gorngv nyei oc. Mouz laanh mienh mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo gorngv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc zoux zien zorng-zengx, zoux longx nyei zorng-zengx. Mbuo mv nangc zuqc mienh heuc mbuo mingh zoux zorng-zengx lorqc, mingh muangx waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ganh gorngv Ging-Sou gorngv mengh baeqc mbuox mbuo hnangv nor. Mv baac sorng mbuo mingh taux naaic, mv gunv mbuo muoz-doic fai mv muoz-doic fai oc, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, zuqc fai dorngc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv. Mv zeiz gorngv yie oix fai mv oix. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv zeiz gorngv muoz-doic fai mv zeiz muoz-doic. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv mingh taux wuov, se gorngv mienh daaih zoux zorng-zengx mienh, ninh mbuo gorngv-baeqc oc. Ninh mbuo gorngv-baeqc nyei jauv dongh horpc zuqc dingc nyei zuiz, ninh mbuo zuqc dingc. Mv baac yietc dauh mienh oc, yietc dauh mienh weic zuqc haaix nyungc yiem loz-ngaengc waac yietc dauh mienh mv haih zoux zorng-zengx dingc mienh nyei zuiz, weic zuqc hnangv nor, se gorngv yie mv oix meih nor, yie gorngv taux jaav zorng-zengx hoic meih nor, ninh mbuo dingc meih zuiz aqv. Mv baac zorqv yie ganh gorngv nor, deix baav naaic gorngv jaav nyei. Mv baac gorngv maaih camv dauh deix nyei dongh yie mv hiuv duqv nyei mienh, mv baac buatc fih hnangv nyei, buatc zeiz nyei hnangv nor, hiuv duqv gorngv yietc zungv gorngv daaih naaic ninh mv juangc jienv gorngv nor, gorngv daaih doix nor, naaic zeiz nyei hnangv nor. Weic naaiv oc, ih jaax yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Haiz mienh gorngv deix haaix nyungc yiem siang-ngaengc waac ninh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc gorngv doix-dekc taux ninh mbuo zunh doz mienh oc, oix zuqc maaih camv dauh zorng-zengx mv zeiz dauh. Fih hnangv nyei yiem jiu-baang mienh faaux, se gorngv mbuo buatc haaix dauh zoux mv horpc nyei jauv, maaih camv dauh mienh buatc, mbuo horpc zuqc gorngv, Ei, zeiz maaih mv deix mienh buatc taux naaiv, maaih mv deix zorng-zengx. Weic bun mbuo hiuv duqv gorngv zengc zeiz nyei yie buatc nyei hnangv nor. Corc buatc hnangv nor mbuo gengh zuqc gorngv yaac mv ko lo, yaac daaih benx zuiz fih hnangv hiuv duqv zuqc. Benx jaav zorng-zengx naaic, mv daan gorngv meih gorngv cuotv nyei benx jaav oc. Mv buatc jienv zuqc nyei mv gorngv yaac daaih hnangv nor benx dorngc fih hnangv. Weic naaiv 10 diuh lingc mbuo hoqc taux gengh jienv nyei bun mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, lingc mv haih njoux mbuo. Mv baac lingc naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix zuqc qiemx zuqc Yesu Giduc, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Mv baac mv deix lingc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, corc mbuo ei jienv lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh leiz-latc zoux, bun mbuo sung gorx, bun mbuo zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic sung gorx. Meih hnamv gaax baac corc mbuo i hmuangv nyei mienh mv gorngv-baeqc bun doic. Hnamv gaax hnangv nor. Mbuo maaih nzaeng jaax jauv maaih sic fai corc mbuo mv gorngv-baeqc. Meih mingh haaix? O, yie tov zuiz oc, yie mingh gorx zaih deix yie buatc ga'naaiv longx haic. Liuz yie mangc mangc gorx mv jangx zuqc ziangh hoc yie zaih mingh. Yie gorngv mbuox meih mbu'ziex mong nziex buangh, yie tov zuiz yie dorngc. Wow, naaic zungv mv maaih sic mi'aqv oc. Mv baac meih zaih mingh gorngv daaih gorngv zien mbuox ninh mbuo nor hnangv nor, meih zoux hnyouv, Ov, yie daaih gorngv-baeqc nduov faix nyei oc, dingc hnoi benx hlo nyei, benx hlo nyei. Mbuo hnamv gorngv sortv mv maaih gorngv-baeqc jauv yiem mbuo jiu-baang nor hnangv nor. Haaix nyungc baac hnangv nor, da'gengh hnangv nor oc. Meih hnamv gaax maaih hnangv nor ndongc haaix longx mbuo jiu-baang, mbuo ndongc haaix bungx laanh doic. Meih gorngv haaix nyungc mbuo yaac hnangv nor, ov, gengh laanh tengx laanh, laanh fu-sux laanh. Laanh meih gorngv nyei gengh hnangv nor, gengh hnangv nor mi'aqv. Meih qiemx nyei, meih qiemx nyei, meih buangh nyei, meih buangh nyei, gengh hnangv nor, gengh hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv-baeqc, mv zeiz jauv zorng-zengx jauv hnangv haaix nor. Mbuo hnamv gaax maah, mv daan tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nzuonx mingh mangc oc, se mbuo hnamv taux yiem mbuo nyei maengc mbuo gorngv, Ziouv aah, tengx yie, bun yie mv duqv gorngv-baeqc oc, mv duqv gorngv jaav nyei jauv yiem yie ganh nyei maengc taux mienh, jiez gorn yiem nyei hmuangv doic oc. Mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei hmuangv doic jiu tong yienc nzengc, mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong yienc nzengc, weic zuqc mbuo benx zingx nyei mienh, weic zuqc mbuo zuangv Yesu Giduc nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, laanh gorngv-baeqc laanh, laanh nduov laanh nor, meih mbuo nzaeng jienv gorngv-baeqc doic oc. Meih mingh haaix oc? Meih longc deix nyaanh longc zoux haaix nyungc? Yie longc zoux nyungc zoux nyungc. Horpc zuqc zingx gorx gorngv zien nyei jauv nor, mbuo mv maaih deix nyungc jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, yie buatc naaiv jienv haic bun taux mbuo jiu-baang mienh. Mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih, meih nyei en gengh longx haic. Meih mv daan gorngv zeix yie mbuo daaih hnangv, meih fiev meih nyei hnamv nyei fienx daaih bun taux yie mbuo. Meih nyei lingc gengh mengh nyei yiem jienv naaiv bun yie mbuo. Se gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, yie mbuo nyei maengc gengh sung gorx hnangv meih zeix yie mbuo daaih nyei mouz deic nor, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo nyei maengc, se gorngv yie mbuo ei jienv zaangc zienh zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv, yie mbuo gengh buoqc zaangc Ziouv, mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, yie mbuo haih hiuv duqv tong nimc diex maac, benx puix duqv tong nimc diex maac nyei mienh. Yie mbuo mv zoux mv zingx nyei jauv, gengh cing-nzengc nyei ziepc zuoqv nyei bun yie mbuo auv, bun yie mbuo nqox, yie mbuo mv gorngv-baeqc nduov doic. Zaangc Diex, naaiv gengh benx dongh wuov Ziouv ceix daaih nyei jaa se hnangv nor, ceix daaih nyei maengc se hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih hnangv nor nyei, se gorngv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh haih ginv hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, haih ginv gorngv zien fai haih ginv gorngv-baeqc, haih ginv zoux zien zorng-zengx fai jaav zorng-zengx. Tov Ziouv tengx yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh. Nzunc baav yie mbuo nzuih gorngv siepv, nzunc baav yie mbuo gorngv cuotv daaih, maaih deix yie mbuo gorngv daaih gengh mengh zaqc nyei gorngv-baeqc. Maaih deix yie mbuo gorngv daaih daanh zuqc mienh, gorngv daaih mv zien nyei jauv. Maaih deix yie mbuo haiz nyei mv zeiz zien nyei jauv, waac-huv jauv yie mbuo douc jienv mingh. Maaih deix yie mbuo gorngv daaih oix pienx mienh, pien mienh, gorngv hoic mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, nzuih hnangv wuom daaih nor. Yietc diuh wuom daaih naaic hnangv haih yiem nzaaih nyei caux yiem longx nyei wuom, koiv nyei wuom caux wuov dauh wuom naaic hnangv haih juangc jienv dorngx. Yie mbuo nzuih naaic horpc zuqc ceng Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo dauh daaih daanh mienh, dauh daaih gorngv baeqc nyei jauv hnangv haih horpc, horpc zuqc gorngv zien nyei leiz nyei jauv hnangv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih gunv jienv yie mbuo nzuih, goux jienv yie mbuo nzuih, Zaangc Diex. Yie ganh yaac fih hnangv nyei gorngv waac camv hnangv Cong-Mengh Sou nor, gorngv waac camv maaih ziouc gorngv dorngc camv, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, mv daan gorngv dorngc Ziouv, dorngc jiu-baang mienh, dorngc hmuangv doic, dorngc ziex nyungc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie faix fim deix zanc-zanc ging jienv hnyouv, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc nyungc-nyungc yie gorngv nyei, yie zuqc ndaam-dorng yiem Ziouv nza'hmien. Mv daan hnangv, zunh Ziouv nyei waac fih hnangv nyei bun yie faix fim nyei, haih zaah duqv Ziouv nyei waac, haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, haih porv mengh Ziouv nyei waac. Mbuox haiz nyei mienh weic zuqc ninh duqv haiz haih tengx duqv ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz hoic taux ninh mbuo, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, ih hnoi mv zeiz za'bouc yie mbuo taux naaiv daaih, lengc jeiv Ziouv bun yie mbuo haiz taux mv deix waac, bun yie mbuo haih nzuonx mingh, haih hnamv taux, haih zaah, haih buih taux mv deix waac, liuz bun yie mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.